Ni Artemio Calika, taga Balay, Bawang La Union. Dati siya ti MAPSI chairman iti Bawang. Itata nag-vice langan, vice chairman langan. Yung dati siya iti presidente ti asosasyon dito Timpuyog ti Manalon Balay. Yung gabot damo edad tayon, impasublat mo tin tata taon. Ti trabaho hindi ko flower arranger ije Bagyo. Yung hindi may nagpasyar di lolo ni bagat ko, taga Occidental Mindoro kami San Jose. Dati talon da ijay, nala na kami ijay. So mutin di kasla ng rogyan nga nagsuro nga dati nga farmer kami ti tatang kung damotin iti asla background ko na panagtalon anlang at di trabaho nga sa Bali. So nga hindi na pa na jay Mindoro, ijaya nga naasa nga nagkuha iti taltalonan. Sa ijaya nga nakasuro nga kuliglig agraap kan nadumapay nga trabaho ti taltalon. No talagang asikasum iti mulam mangrugi ka iti parbangon agringkan. Kapi ka man tapos no nyaman jay magarado kagami diti pa iti makinarya di baka lang talaga masapa ka nga bumangon nga panagarado. No awanak iti taltalon, no dapat mangayab kanya nga panagtrabaho sa parigan iti balay, karpintero, siminto. So ti papanaken no damot iti agorder kanya iti dekorasyon, pang dekorasyon. Asla dati nay wall decor, table decoration. So ti ara-aramedek no awana iti taltalon. Ti naipundar iti asosasyon manipod idi nag timadera nga kas presidente ti asosasyon. Adumutan ti naipunpundar mi baban iti tulong iti LGU Bawang. Dan iti naipundar mi nga hand tractor nga duwa. Ito na farm machineries kang ronan nga para padanom. Damo na ibunong kun iti purpurok dito emi. Di water pump, hose, then ito na jetmatic, usarmot ti kadwan, kay purok na ita. Tapos tinaudi nga na i-request ko diyan ay kubuta nga barbaro nga kubuta nga para padanom ken datanay traktor nga dakkel nga 4018. I-request ko nga kasapulan iti Manalon nga number 1 dato ni padanom. Dato padanom launay ta dito ayami gamin ket rented laang. Ket i-request ko pa lang idi dato nay solar water pump. I number 1 tapno di kastaket no na riga nga rumot kay bubon tatan adu mo ti matay nga bububonan mabuteng dan so nga dato na iti ikukakon nga ti solar pump. Ti kangronan nga kasla karit kanya mi nga Manalon dato nay panawon tata bali-bali nga ti kimpo tatan di mo amuno di mulam mo italon mo ket maka-survive di mulam. So nga dakkel iti nagbanagan na dato El Nino ken dato nay climate change. Dato nga ti hantay nga amuno sa ano ti kimpo tata. Adam dakkel mo ti na itulong na dato panagtalon sa manipod idi nasurok mo ten iti pamayan ipanagtalon aket adamot iti man anay nga kanunmin nga sliding nga gumagatang kami tattaket adamo dati gapo jay taltalonen nga isumutten iti
imbak mo nga kanan iti pamilya. Tatak medyo marod kwati saksakit na tad suot kasla magabakan datay bigla kalatangan nga ah, matuang ditan wano niya tagap dati kapudot na may heat stroke kuno niya ditan so nga di jadi may number 1 mo sapay ko mata si kakarad kadlat ti biag te ako manalon ado ti pangarap ko nga pati pamilya natay umangat mo iti estado ti panagbiag makapundar iti balay kuno matulungan mo dagiti anak iti pamilya da. Gapo ta adumot iti nasusuro tayon nga teknik iti panagtalon at maragsakan ang unay gapo ta dakkel ti mapapit tayo ken an ka nga natay mawanan ti kanen habang napigsapay ibagi akat hantay lata nga sumuko nga agtalon datoy mo nga routine number 1 nga pagkakitaan ti ditoy so nga hana lata nga sumuko nga kaya ti bagi dati kunadangan nga awan iti retire panag-retire no manalon basta kaya na ti bagi imulmula tayo di hampay nga MIT RCEP inbreed pa lang ini good seeds nga siyay maminpat mo pa nga dublin nga ikaw basta mayat ti pan nakataripato na yun may pwede apit na ali idubli ti oray mamilaw maminpat siyay no kun taam ibasar mo ti hektarya ado mga siguro mga 70,000 siyay siguro pati abono kas kadakwan labor no daddo market dati may buyer dito kami nga galala no medyo nababati ko ipamo di ili ado ti buyer gamin ti Eric no basi mo tabit hanggang naglalala ko siyempre mga tipunan ti manalon ke umutang ka ti Ruar napagalalaan nyo ngayon ti Pinti nga imulmula yung ngayon dati libre nga iti DA iti Office of the Provincial Agriculture then iti DA region damot iti da kanya mga imat dagiti makinarya di panagtalon ti araramaten nyo yung water pump tapos ito na kuliglig o hand tractor yung manala ado di naitid na dito nga kwata idi gamin ubing kami ket awampay dagiti nga makinarya kakasi kang magsasado idi nasiwan iti panagsibog tatak damo dagiti makinarya nga dagito yon barbaro nga dagitoy so nga medyo nalakan ti panagtalon abibit ado mo ten iti na panang training idi 2014 nagbali na nga local farmer technician nga natata so nga ado di na padpadasak nga training panggap iti panagmula iti pagay idi damo pala ang awam pa iti arsip nga rod ket certified seeds good seeds inbreed nga siya ti uso saran medyo may basit ti apit kontra ditoy barbaro tata nga ipapamula da datoy hybrid nga rod so, bali aksla agdubli yay apit nadawa gamin na gitoy hybrid tata ano ngayon mati kasama gasgastos iti kada hektarya at nga adati RCEP medyo binmasitan ta ado gamin mo dagiti libre nga ited da nga nato na makinarya kas kan ito na DNA ken pati gitoy abono dati ited da nga libre damot talaga nga damot iti ganansya kasla dakkel jay mapaspas kan
gapot dating rod libre di usarem ngimma to ti talaga nga ngimma to ti kasla ganansya How many percent? bagamon nga 80% kasi amon ti kuana di king matuan na. Itatanga dati RCF ano, inyangay mo dagiti makinarya nga araramatan nyo para iti palagtalon. Dati pa lang yan ay kuliglig tapos jay dakkel nga traktor tata na partak nga panagtalon basit ti gastos ken napinpintas pa iti managmula dagitoy nasurok iti farm school ipanag-usar iti abono dadiyay right cut nga kunada right kind no nya diya klase nga abono ti usarem jay amount no mano ti i-apply mo baka sobra ken jay timing so nga right cut kunada no ti kastaget hangkala nga no gabuno ka abono nga magayam nga oras ti panagabuno na basa diay pagay nga abonom gayam siyempre kung dumkat dyan ti bulong na maksat jay maglabati dagitoy nasursurok iti panagtin-training ko pumili iti napintas nga variety iti pagay tapno ti kastaket ipanto mo lang ijay iti dagam no nya ti mayan natok nga ira mo ijay baka napilyem di sa bali nga variety gayam hamagayam nga maibagay iji daga nga taltalunam ti panagawa mi gamit ti binino datay kimpo ti panagbubunobon maminsan iti kwalang iti salamin crop ngem ti kamot iti kadi ayam mi iti no ti summer mat mais mo gamit ti kami ti second crop ni 2019 yeah yan ay harvester Awat yo. pati federasyon nagsisinublata mi mga katapno mapadas nga maiyosari iti taltalot no di dyan ay traktor ket ti singer iti asosasyon 50 centavos per square meter dakla traktor ti RCF gamin ket in kuana mo daytoy paglakaan tama hanggang makagastos ti ado ken dakkel ti abit inaipay na mo daytoy nga RCF iti panagbiag ket ado dagiti matulungan da nga tattao nga manalo nga padak nga awan iti puunan da ket dati RCF ket ado mo dagiti tidengap nga libre so nga ado tinay tulong na kanya no tarip patom nga nalang gidianay talon mo ken usarem iti nasihat dijet iten ti RCF kumpiyansada mo kanyam nga dikasta ket ikanda ka no awan ti RCF datay asla pa lang dati nga kaugalyan nga di panagtalon panagmula ken nagatay wagas nga iti panagaramat iti makinarya nga hanggang na isuro iti RCF tatta ken nagi mausar nga barbaro nga makinarya asla dapay lang ti asla na patay pa lang ang imangat siguro ti pati manalon agyaman tayo iti tulong ti RCF no awan ti RCF ket ado dagitay padatay pa lang manalon nga jackpot ti kita so nga dakkel ti tulong na daytoy naisuro da no nya dagitay wagas nga pamayan iti panagtalon